Pakukuh dasar agama. Singgih sadurung kadi titiang pacang purun prasangga, negesin wiadin titiang jaga pacang artos minakadi daging pupuh punika, wantah nurlian titiang aturang rasa pangayu bagia. Om Swastiastu. Inggihan daging pikukuh dasar agama punika boya nénten lian. Wantah pamargi-pamargi sané pamargin kayang suksma ri kalaning kapungkur wekasan. Panca srada nika puji. Kabaosang ring sajeroning ring kecap aji agama wantah panca srada kapitegesang saha sami kasumbungan olih jagaté. Sané lelima. Punika. Kabaosang tegesang titiang malih, sapanca punika wantah artosipun lelima sané gumanti anggén srana pamargi-pamargi. Brahma sané kaping singgih. Wilang titiang ring sajeroning ketekan panca srada punika, wantah Brahma atur uningayang titiang kaping riin wiadin kapertama. Atma sané kaping kalih. Nglantur ring sajeroning bebacakan sané nomor 2, wantah atma baosang titiang. Karma kaping telu mungguh. Malih punika wénten sané kabaos karma punika ranjingan titiang wantah kaping tiga. Samsarané kaping empat. Sapunika taler malih baosang titiang sané pinih kaping catur wantah samsara taler kabaosang. Moksa kaping lima sami. Ring sajeroning sané pinih pamuntat punika, taler punika ranjingang titiang kat nomor 5, wantah yukti moksa raris kabaosang. Buat sesudah Pinaka anggén sarana titiang, anggén raris titiang mapiranti, mapidabdab ring sajeroning kayu. Bapa jani pacang natas. Inggih ring sajeroning kadi wewacakané punika sané ring bedur punika, kadi mangkin titiang purun jaga pacang maritatasang saha siki-siki. Brahma pakawin ngadakang. Singgih sugra pakulun kadi atur titiang. Mantuka majeng ring linggih Ida Sang Rumaga Kawi sané mapragayan Brahma. Kawiaktin Ida sané ipun manarestiang sahananing sané wénten ring jagaté. Sadaging jagaté sami. Kawiaktinnyané saluiring sané wénten ring sesuring akasa, sesuring pertiwi, wiakti wantah maraga Brahma. Kapikantenang Ida sané prasida Ida nguripin. Maring Wéda Ida Mungguh. Saha ring daging kawéntenan ring kecap aji agama sané kabaos ring agama makasami taler raris Ida munggah kawéntenannyané. Asiki boya kekalih. Ring sajeroning kawéntenan linggih Ida Hyang Parama Kawi punika wantah astiti kawiaktiannyané sami wénten boya kekalih kadi ring sajeroning pawilangan para Ida dané semeton sami. Pireng jua apang pasti. Inggih pidaging malih titiang nguningayang ring sajeroning makadang wargi ring sajeroning sareng titiang puniki, ngiring puniki piragiang piarsayang mangda Ida dané pastika pascat sapunika ring daging kawéntenan kekawian. Sang Hyang Tunggal neka Ring sajeroning unteng kadi linggih Ida, maparagayan Sang Hyang Tunggal, sané gumanti pacang sungsung sunggi suun ring jagaté. Ekam adwi tiam Brahma. Manut sakadi sané ketah saha sané munggah ring kawéntenan Brahma Adityam Brahman punika wantah ja nénten wénten kekalih, wantah asiki daging kawéntenanipun. Ida dané kaping singgih. Saha ring sajeroning kawéntenan ring jagaté, wantah Ida Hyang Maraga Brahma sané gumanti kaping singgih, sané pinih kaping utama kawéntenan ring jagaté utawi ring jagat Idané. Pinih luhur. Ya malih Ida ring sajeroning pinih agung kawéntenan Idané ring jagat Idané. Utamaning Hyang Suksema. Sapunika taler indik daging kawéntenan linggih Ida, wantah maraga Hyang Suksema, maraga sané pinih agung ring kawéntenan ring jagat.